Gumana 1 and 2. Man yɛlila n yiŋnim zaa yɛn leela paanu. Bɛ nɛmmi sima kahi shɛri n-kana ti moli, ka a ti yɛn kɔŋ li. Kam ka ti yɛn niŋ, ti yɛn niŋmi ka a ʒini. Bɛ yi ku ti zaa ha, a ku lan mali zuliya. Ka kali nɛma maa zaa. Dana, ni wula ka a daŋ zuli maa zaŋ n dabisi tuma na? Nima di zuɣu tahi ti na. Ka di zuɣu yi tahi ti na nyɛ n su zuli maa. Yɛtɔɣa bɔɣu ti yɛ ka a pali ninkurigu maa bee yɛtɔɣa bɔɣu ti yɛ ka a pali kpambali maa? Eh? Bɔɣu bi boli suɣiro. Ti kamina na ti ti yɛla ka a baŋ, eh, yi nyɛ yi yiŋɔ ninkura. Yi ni be yiŋɔ ka ka naŋgban yini shɛm ŋɔ, yi bi taɣi biɛhigu di ku viɛl ti mini. Gumana yili nam ŋɔ, di gariti garibu. Gumana yili nam ŋɔ, di sariti zaa. Njɛl, ti lom chaŋ. Tindana, a chiri tindana dim yimma, ti yima. A chiri yinim ni yi, amaa man ku yi. Dabɔɣu n-nyɛ n yabirɔnim dabɔɣu, n-nyɛ m banim dabɔɣu. N yi yi buŋ zuɣu n-chaŋ ti ʒini ya. A ti ku o. A kpe nyama eh jaɣasima yaa kpe nyama Mali ti nya 1 and 2. Ka bɔ so ki yɛn ŋmɛ m-paai. Din niŋ zuŋɔ din niŋ biɛɣu. Yɛn bɔhimi, yi sola paai ma lari ka n di li. Yi pula bɛ naŋgban yoli la n-lee bala. Hey! Ni bipuɣiŋga be a yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni, Sarchi ni a deei o zaŋ o nuu pa o zuɣu yaa ni a zaŋ o ti ti na. O ku tooi wuhi lala. A yɛligu ŋɔ di niŋ yɛlimaŋli. N ku ŋma ʒiri. N dola bimbini zuɣu zɔŋ ni ka yuuni ya. Ninkurugu nya, amaa ka hankali. Mali ti nya 1 and 2. Hey! So amaana n-nyɛ o zaŋ ti ma. Hal a ba ni a ma bɛ noli di pɔra, bɛ ni tooi yu a naŋgban yɛlimaŋli. Naawuni yuwa pam ka a nyɛla m ma. A di nyɛ yi shɛli dabili, m naan chɛ ka a baŋ binshɛɣu din chɛ ka noo duna be o nyaaŋa. A bi nya a shɛdotali? Tuma ku deei maa ku niŋ suɣiro. Nyin ŋun ʒiya ŋɔ, nyini ka ti yɛn ŋubi, ka chaŋ ti ŋubi ya ŋɔ dana, ka bɛ lahi ŋubi so. Bia ŋun daa ti dɔ kpibu ninkurigu ka o mɔra. Mali ti nya 1 and 2. Na zuɣu yihi maa zuɣu. Yiri zuɣu o. Foo maa zuɣu biɛla. Tɔ tɔ yiri zuɣu o. Mali ti nya 1 and 2. Yɛn bia ni pɔri shɛm ka pun be doo. A yi ŋɔ n ŋɔ yi be tiŋgbani ni, yi mali tiŋgbani maa din gbaai. To di zuɣu ti yɛn ŋmali a zuɣu ka ban kpalim saai. M ba wula ku chɛ ka di be. Nyama, kamina, tumma a tuma. Yɛlgaba party, yɛlgaba party na. Sara shɛli din diri ŋɔ maa yɛli n-daa beni ka bɛ dira. Tiŋgbana maa zalikpana ka o gbubi. Di hachi maa ni nyɛ shɛli ka di yihiri maa. Di zuɣu a ni kuhiri ŋɔ maa, chɛli kuhigu. A bi mi ba. Yɛlimaŋli mi yɛra, domin ti ku yiɣisiya na ka ti nini neei ka zaligu maa beni. To a mi yi dɔɣi bia ka bia maa yɛli ni o ku wum a noli, din kaŋ na din ti kani, o zaɣisila ni o wum li. Ti ni chaɣiri paagi o maa paagi o. Di zuɣu ka ti dii ti dolisi na ni ti a tibili. Tɔ. N tumdi tuma bee ka i deeri niŋdi yɛlimaŋli nyini ni yɛra ka i tabi tabi yi ni ŋmɛ di tabi a tabigi maa nua a kpee nyɛma ka n yɛra yɛltɔɣa ka a tabi a jɛrili eh o ni yɛliya shɛm maa eh chɛ ka di zani tariga n ti lan to ti soli ka bi damdi ni chɛ ka i baŋ binshɛɣu din nyɛma tiŋgbani ŋɔ puuni i zaɣ yino kam ŋɔ paati i puuni ŋɔ ku paati i puuni ŋɔ ni tooi ku za zaɣ shɛli shɛli ti ni zaya maa Nyama nabihi n-nyɛ ti, din ku simsi ni ti nabia jilima shɛli yi yɛn labisi li mi n-ti o. Chɛ ka o yɛli ya laa ka ti ti lan tuhi ya soli, ka yi niŋ karimbaani n-yɛli ni yi yɛn maɣisi ti mi, domi ti zaa nyɛla o ni yɛli ni ti zaa nyɛla ʒi yinsi la zuɣu. Dindali ni chɛ ka yi baŋ din chɛ ka noo dina ka di be o nyaaŋa. Ncha. Hey. Ne, ma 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 da da ta ka a di se. Ai, eh? Zoro. Ah, ma. Hey. Gahima bini maa na nti piri nuu ni. Yɔŋyɔŋ! Man gahim. Zaŋ piri nuu ni. Nyama, nyama, nyama n zɔra vi. N zɔra, n zɔra vi. Eh, n bɛ doli ni bi ʒiya zuɣu, nam n zɔra vi. Hey, nubo, nubo. Mani, naɣilam zahim la yiŋɔ tiŋgbani ni. Naɣilam pala yiŋɔ gumbindigu. N yi nya yiŋɔ gumbindigu, tiŋgbana ni yiɣisi buɣili n-zabi n zuɣu. Di ninni m-bala. Ah! Eh? Di pa taali. M paɣa, m paɣa, yɛlli yi gara yaa ka a mi zaŋdila suhu. Ti yaannim daalibarika, tiŋgbana ŋɔ daalibarika, n ya paɣa daalibarika. Din dee yi nyɛla nam maa, a dini n-nyɛ li, ka so yɛn n paɣa n zuɣu chɛli yɛtɔɣ shɛŋa yɛri ma. Oi, Ka zaŋ suɣilo. oi, tia. Oi, hmm, mm, hmm, hmm. Oi. Bia maa ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, wum ti o yɛtɔɣa maa. A mi ya ŋɔ, nyini n-nyɛ ti kpɛma. Binshɛɣu yi ku niŋ shee ti guuna nti mali a shaawara. Ka a wali n-yi ya ŋɔ ka chɛ ti, wula ka ti yɛn niŋ? Man ni ku yɛl a shɛli ŋɔ maa, di zuɣu ka n tamya. Di tam ni n yɛl a ni n yi nyɛla ya ŋɔ, n yi nyɛ gumbindigu ya ŋɔ tiŋgbana ni zabi n zuɣu, ka naɣila n nyɛla gunsarigu ya ŋɔ. Di zuɣu ka n yɛl a maa, yi ti suhir a mi. Oi! Bahi n suɣil o. Tumma Bahi n tuuni. suɣil o. Di zuɣu ka n Wei! kana maa, mi n labila yiŋ polo. Di zuɣu pahi n suɣil o wumti. Ka taali. Ka taali. Chaɣ n labi yiŋ polo ka yi kpe nti deei deei nti dɔni. Man ni ʒiya ŋɔ yi kom lɛbila gɔhi n-kuhiri n neenbihi ŋɔ. Kom di lɛbila gɔhi n-kuhiri n neenbihi ŋɔ. Zaŋ o ka yi kpe. Pahi n suɣil o. Pahi n suɣil o. Yɛtɔɣa bɔli bee bɛ ŋɔ. Mashatu. Mashatu. Alaafee. Alaafee Mashatu. Eh, tiŋ naa n-tim ya naa zo n-suhi. Doma a ni be ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, a nyɛla a sanzani nira. A ni nyɛ a sanzani nira maa, ni di bi tu ni a yɛn yiri ya ŋɔ ka salinima lihira. Di zuɣu ka o yɛn ni ti kana ti gbaagi a gbali ni ka a chɛ ka ti lee zaŋ a yuma ya ŋɔ. Ya ŋɔ tiŋgbana yi gba nyɛya man Shetu ka naɣilan ya paɣa daa yila ya ŋɔ yuŋ ka naɣilan ya paɣa maa o daa bi dila wahala n-ʒi yuya M mali ya ŋɔ tiŋgbana, ka yi ti yɛn ni Manshɛtu yim ya ŋɔ bumbɔni. Manshɛtu yim ya ŋɔ bumbɔni, di pa taali, di ka taali, di ka taali. Pahiya suɣulo. Pahiya suɣulo ka chɛ o ni be shɛli ti ka o ʒi ya ŋɔ. Dimiya suɣulo. Ɛɛh, din kana shɛm ka ti gba yiko shɛli n-nyɛ li, ti ni leela yɛriga ka bɛ zaŋ ti doli ni bɛ paai ti zuɣu. Ma tabila n-kpimi bi dimdi yɛriga. Ka ti gba yurilim n-nyɛ li, ka ti mi yiko shɛli n-nyɛ li. Nyama, di nambɔɣu nyɛ dini? Di balima ni nyɛ shɛli dini n-nyɛ dini? A nya man she tuya bɛ ni zaŋ binshɛɣu na ŋɔ maa, yɛtɔɣ shɛli bɛ ni ʒina ŋɔ maa, ɛɛn, di ka saani ti ma. Man malila kari ka chani maa. Man she tu ka naɣilan ya paɣ daa bi dila nam maa ka ti m ma. A wumya? Ka m ma gba di li ka di ti paai ma. Ka ya niriba simsi man she tu, di simsila bia ŋun noli zaɣ bihim, di ka taali ya ŋɔ tiŋgbana bi di shɛhira ka nya. Ka naɣila bɛ gbihirimi bɛn zabi n zuɣu. Ya ŋɔ tiŋgbana bɛn zabi n zuɣu ni chɛ chandi shɛli yuŋ ŋɔ maa, bumbɔni, wai, dabili kam ni chaŋ ni ya ŋɔ tiŋgbana ŋɔ, naɣila m bi kpini li mi. Napɔn zaŋa ka n zaŋ n yiri ya ŋɔ maa, man ni yiri yuŋ maa. Mm-mm. Hmm. To, naa, nasara lan ni o kamina ni ti puhi ni ti dali zuɣu suŋ ni ka ni ti dali dab o nia. Dinzuɣu kamina ni ti kaai nya a ni yuri shɛm. Dinzuɣu ka naa yi soli. To dini n-nyɛ n zaŋ kpambaligu pahi m maŋ zuɣu. Yi ti kana ti puhi m ba ni ni ti dali zuɣu suŋ, ni ti dali zuɣu zuɣu nti yaannim maa ku pahi nti zuɣu suŋ. Eeh ka bi lan tam ka yɛl o, Yoo n-ku nya m ba maa ni Dagbaŋ kpamba maa n-nyɛ ka yi ni paɣiri ŋmari waazu ka n kana ni nti yɛl o ni o ni nya m ba maa ŋun dola duu. Ya ka ti ni lee be samban ni, gbuligibu yi ti gbuligi, o lee mali zalima. To di kandina ka ti lan kana maa yi ti kana ti puhi zuɣu suŋ ka zaŋ ti bɔri shɛli din ni be. Tɔ! Naa, ŋun kana maa, yɛlimaŋli, a ni do duu ka o zɔri gilinda. Di yɛlimaŋli, gbuligibu yi ti lee n-gbuligiri, ka a tabi suŋ ka di ku deei, di ku paai bala. Ni di zilinli ka o mali n-tira. Naa. Ti mi ni ʒi ka ti zaŋ ʒi o maa. Di zuɣu dole n nyɛli ni dabiɛm yi biɛla bahi dunia puuni. Amaa bɛ ni dun deei ku nyɛ a bini ka di pala a buhi nuu ni, amaa bɛ zaŋ a liɣiri chaŋ ti boli. Di ku nyaami ka bɛ zaŋ ti a. Kpiimba maa gba zaa ni doli tiŋ ka gbubi sɔŋ ti. Ŋunkam yɛn kpe di puuni ni o niŋ a yɛtɔɣ shɛli, N dee ni kul nyɛli maa, bɔ ka n niŋ a gba nyɛla tila, domi o ku chɛ ka o deei o suhu biɛri. Ŋun mi gba niŋ a dahiʒibu ka din gbubi suŋ ti zaa. Tɔ! Nasara lahi wumya lɔ, tɔ di ni din kul beni m-bala. Tɔ! Ghana. kpe dundɔŋ ni puhi deei paɣaba maa nuu. Tɔ! Tiŋ maa ni zaŋ ya kpe ti ti puhi paɣaba maa nuu. Hey, hey! Lamia. Eh? Kariya yi bi baŋ ma mi bee? Damdim ya tiŋa ka puhim. Nyama, yi damdim ya tiŋ ka puhima ka pala eh? Yi niriba ayi maa, binshɛɣu ku yɛn kpuɣi ya mi n-ku yiɣi kpɛŋ ŋɔ. Niŋya yom! Sunya kom maa ka labi puhi ma. Ku dabiya tiŋa ka su kom maa ka labi m-puhi ma. Ai, yi ʒila yi tiba zuɣu. Yi yi suumi kom maa zali ka da ka lan labi m-puhi ma, ku dabimiya, ku dabiya laa ka suui kom maa so di yiɣisi zani. Di niŋ, di ku niŋ ka di baani ka kom maa ka di shiri niŋgbuna. Yi suuya ba o, to puhi nya ma. N naa ni kuliga, to labimiya n-kpuɣi kom maa n-ʒi so di ʒila o kpee. So mi di ŋmabigi o kpee, sokam kpuɣimi o dini ʒi. Yi bi wumda? Eh? Ni niŋ ba o? Nyini, a ni kuli niŋ ma maa ka nyam ni zaya shɛm. A nya ma? A bi nya ma? N ku ŋmani ninvuɣ so ŋun chani kuliga bee bɛ ti yɛli ni n tuhi so soli n-su ka o n-chɛ ka o suui kom zali, balli nti labisi kom maa n-ʒi o bia ŋɔ maa. Hee! A mali karimpaani pam, a saha ka bɛ bi wumsa viɛnyɛliŋga. Nyama, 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 nyama! Ku je yɛtɔɣa. N je yɛtɔɣa. Eh, a bi nya. Na na bo zɔri n ku bala ha shɛm maa. N labi o. Labi o. A ni ka ninchini maa ka tiri jilima maa, dɔŋ ŋɔ yi bɔra Naawuni zu nyama, nyama, hei fa! Kɔi, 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 yaɣibu ŋ-ŋai. Abba, nyama a ku ʒiya ŋɔ, a binlinsi ku bi paagi, ka a tom yɛn bo doo bee ka dagɔri ku doo ku nya a niŋda kore. Eh, ka ti tom nyɛ Yakubu. N lahi ka o yi ni India yila m-balinda. Wa, Yakubu ŋ-ŋai mini o kpee. Ɛɛn, chama, ma m mi bi kumdi doo kundi zuɣu. Ɛɛn, ninchini ka m mali m bini. Nyini, a yi ku zo n-ku ŋmɛm ta paɣa tabili garawa maa, yisim ka a nyɛ nya. Kɔi, a tammi, teemi ni mini a na mi va, a tammi. A ku tooi vu ma ni. Nyini, kam ti zo maa ka o ʒila kom maa ka n ku ŋmɛm ti paɣa tabili garawa maa. Kam ti zo maa ka o ʒila ka a nya. Yi bi yiɣisi kpuɣi kuma maa ʒi gba ni tabigi bia paai. Gba n ka n ʒila. To yiɣisima ma o yɛli ni o ʒila. Gba ni ʒili ba. Ɛɛn ku zaya ni ʒila gba. Gba maa. A ka koma gba na ni bɔha. Nini koi jiŋa bɔɣa ŋɔ di ku chaŋa. Ŋuni? M ba so ŋun ʒi gala zuɣu ŋɔ, m ba so ŋun ʒi gala zuɣu o ku chaŋa. Koi! Di yiŋa bɔɣa ŋɔ zaa bi zaa din chaŋa. Koi! To a lee bi mi ni bani n-dɔla ka a lɛbigi shɛm ŋɔ? Zaɣ yino ka. Ya bani m-bi chaai ka a ya to bani n-za ma nyaaŋa kaman chana n-gamda ka diri m maŋa. Bɛ ni ku pala n zuɣu nyama ka n diri n maŋa ya ŋɔ tiŋgbani ni. Nyama, ka tom yɛri n yubu ka gamdi n yubu domi m ba n-ʒi gbana so n ka ya ŋɔ tiŋgbani ni n ni tooi kaman n ni tooi ku yɛli ma ni man suhu ni ku je shɛli. A ŋmaligi to bani na di n nyaaŋa ka bɛ dim tiŋgbani maa. N chɛ a ti Yaakubu. Dama Yaakubu yɛn yi ni n-diɛ yila m-balinda. Paɣa yan kurugu ŋɔ yi bolo la yoli Paɣa yan kurugu ŋɔ yi garo la yaa Yɛlimaŋli mi ni zabi di maŋ zuɣu Di daa paagi o mi kee mɔŋ Ka di ti lan paag o keemɔŋ. Yɛlimaŋli mi ni zabi di maŋ zuɣu. Mashetu n ʒii ŋɔ ka n ʒiya ŋɔ Oi! Oi! Naɣilim pala ʒii buɣa dahalali. N nyɛ ʒii tiŋgbani dahalali. N yaannima, n banima, ʒi buɣa n-lee ti diri shɛm ŋɔ. Man Shetu, n chandi m-bɔŋɔ ka n chana. N yila yuŋ bumbɔni n-chaŋ na ti be mɔɣu ŋɔ ni. M bi mi ni kum shɛli. M mi ni chani shɛm bi mi ni kum shɛli. Man dee nyɛ n yaannim dahalali. N yɛn zaŋla m maŋa m-puli ka tiŋ nima ni tiŋgbana di chɛ ka bɛ niŋgbuna maai. Tiŋgbana dabsim ba yim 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 naɣila bɛ baŋla yɛlimaŋli ka naɣila ʒiri ka naɣila ʒiri. Mani n yɛn zaŋ labi ka tin yɛlinima n-lɛbi ŋ-ŋiligi ma puli ti ka tiŋ tiŋgbani. Amaa yi nyɛla m banim dahalali. N-nyɛ n yaannim dahalali, n-nyɛ m manim dahalali. Ban deei ma ka n vuli, n diri wahala. N diri wahala pam. Hmm. M paɣa, m paɣa, m paɣa n talima kpe, m paɣa, m paɣa yi sim ka ti chaŋ, m paɣa, wai m paɣa, m paɣa ŋɔ ka a zaŋ ma ti, m paɣa, m paɣa ti chana, m paɣa, m paɣa. Yankuna, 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 pa zaŋ ma nabi. Tiro wula. Tiro wula. Nabakura. Why you Tiro wula. Ai, ŋun tamina ka paani che ka bɛ ku kɔhindi ka a na. Nabakura wula. Why you Why you Tiro why you Nabakura. Nabakura. Ni wula. Ni wula. Yɛltɔɣa wula la. Wai, wai. Wula la. What? Tiro. Wai. Wai. Tiro yisima. Kemiya, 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 kemiya. Ka naba ala ka yi pun chaŋ. Daŋ. Wula fiɛŋ. M bɔhimi ya naba ala ka yi pun chaŋ ma ka taali ka m bɔhim. M mini a di pun zabirimi. Ti zabirimi Jaɣa mini kpaɣa n-taɣifu Fati, a shɛli din ku be yɔŋɔ maa, lala jaɣa mini o nyaa yɔŋɔ, a mi ka ŋuni ka m be shɛm laara. Fati, ka a ti zaŋdi a maŋ chani ti tiri o, a labi a maŋa, a labi a maŋa. Rukaya, Ni labi m maŋa ka a labi a maŋa. A ni sa nya m mini o maa, a dini ni di nyɛ shɛm dama n zo n-nya a. A di yɛn bɔhi ma mi, bom daa mini o sunsuuni. Zaa sa gbaai mi lo. Bɔhiri bɔha bɔri ni bɔha. Rukaya bɔha mi bɔha. Bɔhiri bɔha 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 bɔri ni bɔha. Rukaya. Chɛliya zabili maa, yi mi ni ti ni be yiŋɔ gɔri maa ti paɣisara maa nuu. Yi mi ni ti dimbi pa goma yuli ni bɛ yɛn nya ti yɛn chaŋ shɛm. Dinzuɣu man yɛli n zommiya ti yiŋɔ buɣa ka zo ti yiŋɔ tiŋgbɔŋ ni ka chɛ zabili maa ka chɛ ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. Ʒiɛmani biɛɣuni ka ti bi mi maa. M bi mi a mi biɛɣuni nyɛ n sa yɛn kpi bee ŋuna bee mani yɛn kpi ti zaa ha so bi mi. A ni nya o ka ti yi shiri ku yɛn kpi ka gbubi tab taya. Lala maa di tuya. Zuɣu paɣa yɛn suhiri o ka zo yiŋɔ tiŋgbana ni ti yiŋɔ buɣa ka yi zabili maa yɛla ni ti ni ku gɔri shɛm maa di bi nyaɣisi hali. Ti ni ku gɔri shɛm maa gom n-waligiri ti nuu ka bɛ di yi nyɛ luɣili kam gba ka yi zabira do so ni kuligi soli ka sokam be o dundona puuni ka yuuni di zuɣu chɛliya zabili maa. Achɛya. O yi yɛn be shɛm yɛla ni chi zabili maa ni o zuɣu ka Ai n be shɛm man pun bi bɔri n be shɛm bee n be shɛm pun bi bɔri ma a ni sa nya m mini o shɛm maa o sa bi bɔri ma di zuɣu man chɛ zabili maa. Paɣa didee paɣaba salima to gba yɛli taba ka ma ni zabili maa ku kpiya di viɛliga. N yaba ma yi pun mi ma. Pam gba ma milinsi maa n-lee tahi ti ŋɔ maa. Yi baɣiri maa ka baɣ wɔɣila n-nyɛ li. Yi daa gabila yɛla din kam pun bi sɔɣi ka yɛli ya, ya yi daa tiligila yi naba yi zuɣu m-kpe dundɔŋ ni n-kpi ka ti lɛbigi yi nuzaa n-chana nti kuri yi dina zuɣu ni yi gbihi yi tiŋgbani maa miisim maa yaa. A bi nya yi daa yiɣisila zaligu. Yi daa gbaala gbaabu ni niriba ashɛm sunsuuni, ka lala gbaabu maa ti yiɣisi dini n-su lala miisim ŋɔ. A bi nya bɔni ka nam ŋɔ daa paagi bipuɣiŋga ŋɔ? Ya ti daa paala bipuɣiŋga ŋɔ. Lala n-nyɛ li, lala n-nyɛ li. Ki yɛli ni di bi tu ninvuɣ so beni ka yɛn zaŋ viligi, ka zaŋ li viligi ka di ti lahi labina ka yi bi zaŋ ti o. A bi nya bipuɣiŋga maa ni be kpe? A bi nya lala yi ni daa suhi ti so ŋɔ maa? A bi nya ninsabisi? A bi nya nimmɔhi nti tu bipuɣiŋga maa? M bɔri ni n neei li mi n-sɔŋ ya ti nyari din do shɛm. To di zuɣu kali m bi chaŋmi ti zu, m bi zu li mi, m bi zu li mi. N ka m bɔra bahigu. Bahigu. To. Tiŋgbani maa yaa ni yi yɛn deegi suhudoo suhumahili n-sa ti vuhi ka dɔni ka gbihi ka la ni yi yɛn bola ŋmaligili li. Yi ni kuli kuni ŋɔ a bi nya ŋmaligili li. Lala nira maa daa jela suli, lala bipuɣiŋga maa o daa je suli ka di kpɛm pam. To yi bi mi, zuŋɔ yi ni baŋ nya. O daa je suli ka ku m-bɔɣa n-zaŋ ŋiligilli n-puli tiŋgbana maa. Lala ŋiligilli maa ka yi gba yɛn zaŋ m-mali tiŋgbana maa, ka sa pom ka dɔni ka nya gom bihi, ka tiŋgbani maa maai ka yaɣiri la. To, n yaba, ni baɣa pia n-nyɛ baɣa. Ŋiliginli ŋɔ, ti yɛn bola bidibiga beni ka bipuɣiŋga beni. Ŋiliginli din sani ka ti yɛn bo m-mali tiŋgbana ŋɔ, ka ti suhuri ti nya gom gbihi tiŋgbani ŋɔ ni, ka ti suhuri dɔni, ka ti lu dabisi dini. Bɛ bɔhiri koligu. Bɔhiri koligu. Kali. Lala ŋmilli maa wulimpuhili ka yi ti yɛn nyu. Wulimpuhili maa mi Yili maa di ti bɛ niŋ ka yili titali yi ni ti yɛn nya lala ŋmɛligilli maa dundɔn shɛli ni maa. Dilan maa mini o ma n-ti yɛn be dundɔŋ maa ni. So ti bɛ m-pahi nyama ka yi darigi lala ŋmalli ŋɔ. Yi darigu vuri ku vu dundɔŋ maa ni ka di zaŋ taɣi tiŋgbani maa zaa. N-nyɛ gom bi. N ka yi tiŋgbani maa ni, yi ni mi ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, to di zuɣu niŋmiya yom. Din kul beni, di ti nyɛla dabisili. Dabisili maa n-dɔya, din kul dɔya a napɔŋ ni ŋɔ. A bi nya? Alizumba dali. Yi ti kul nya ka wuntaŋ ʒiɛli ku puhi gbinni, ka a kul wuɣi a zuɣu ka o ku paai gbiɛɣu, lala saha maa ka yi yɛn zaŋ o chaŋ nti zaŋ dolisi ti tiŋgbani maa, ka wuntaŋ maa nyee bahi di zuɣu, ka tiŋgbani maa maai ka yaɣiri yi suhisi zaa. Bawulim, ti di lan niŋ dawɔm. Ti yaha zani yi ti soli zuɣu ti ti. To, din di din kpe maa ni, din naa sa taai tibili ni di zaŋ a bidibigi maa ti mali ti tiŋgbana ŋɔ maa. Di saha paaya, saha maa mi zuɣu ka ti dii ti kana nti ti zaŋ o ti mali maa. Di zuɣu ka ti kpɛna maa. Tiŋgbana malila bia maa puli chira pɔi ka o ba kpi bia maa kpalila yidana ŋuni n-kɔrina ti dihiri ma A bɔrila ti ni be ya ŋɔ diri wahala shɛli maa? Mawulana ka lala chɛliya bia maa ti ma ya ŋɔ tiŋgbana zuɣu. Ti ku pirimmi, ti ku chaɣ a suhupiɛlli daa ti niŋ suhupiɛlli, ti ku niŋ lala. Ka a bɔri ni ti ni kpi ka nyin ne bɛ o? Ka lala n-nyɛ li Mawulana, ŋuni n-kpalim n yi dala kɔrina ti dihiri ma. Mawulana ka yi zaŋ o chaŋ ŋuni n-lee yɛn kɔri dihiri ma. Din ku ʒiya shɛm maa lala ka di nyɛ. Din ku ʒiya shɛm ŋɔ lala ka di nyɛ. Ka bɔri o yima. Kuma jama. Ma. zaŋdi o mi kpɛri na. Zaŋmi o pa ti Ʒii tiŋgbana, a ŋmaligi sabinli maa bala, ka ti zaŋ ni ti ŋmani taha, ka ti niŋgbuna maai. Bawula, bahimi waɣirili maa noli. Tumma a tuma ni nyɛ shɛli ka ti chana. Ŋmama! Ŋmama! Wula. Wula. Di lɛbu. Di lɛbila ʒim. Wai n ba wula. Oi. Ni di lɛbila bimbo. Maa maa ni ni di lɛbila ʒim n ba wula. Ʒim wula. Nyɛma. Di ku lɛbila ʒim doya. Ah. Di ku tooi niŋ lala. Kom puna. Ayi ti bi tooi. Naawuni tu bia ŋɔ maa nyɛma bia maa ŋmari ʒiri pam. Yi na mi nya ka mɔɣili lɛbi ʒim. M ba ka ʒiri. Ka di zooi bi tooi. M bi tooi kom di lɛbila ʒim. Oi! Dagbaŋ kpaŋ maŋ nya ka yɛli ni nyɛvili lan nyɛla alahiziba. Wa! Wai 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 wai. Tiŋgbana zuɣu ti na ʒi nya. Puuni ka n di chani maa o. Chaŋ n-kuli che wahu ŋɔ zali ka kpe nti deei nti ti tiŋ naa tibili. Dama yɛlli ŋɔ niŋ yino ku tooi gbubi li. Di zuɣu zaŋ ba kpe duu ka n kpe ti nyɛ tiŋ naa ka che yɛlli maa di tibisi nyaŋ ti. M ba o lana, n dolsirimi hal ti nya. Dama bihi yɛtɔɣa ŋuna. Yɛlimaŋli ka a yɛli maa, zaŋ ba kpe duu ka n kpe nayili ka yi. Niriba n-nyɛ ti ŋɔ. Alɔbo bɔ n-lee bala? N Yi ŋɔ mɔɣu gaŋ ŋɔ kɔŋko n-nyɛ li, ka zuŋɔ bɔɣa ti yɛn nyura, bɔɣa ti yɛn sura, ka daa tiri lan di. Ooi! Hum! Ti yaannim ni zabi ti zuɣu. Yiɣisimiya, ti yaannim ni zabi ti zuɣu. Yiɣisimiya! Din beni maa, ti na m-baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm. N nyula kom ka toogi lɔɣu maa ni ka di niŋ ŋɔ ka n taɣi lɔɣu ka di lahi niŋ ŋɔ. Oi, na paɣasara! M bi zara baani! Oi, ti nya fama bahi. Oi, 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 Bɔmbaya. Nyɛ o ni o yi nyula kom ka tooi ka di niŋ laa, ni o tooi la che ka di bela ka o lan tooi che ka di bela kala la. Ku nyɛla di puuni ka binshɛɣu. Oi! A ba deerimi ka a yi ni o A bia nyuri binkari niŋ lala maa, a ni tooi. A yi zaŋ ba na n-tooi mani n-nyɛ kpɛma, a ni tooi deei gbubi ka di. Di saawara ka n zaŋ a ni ti mali ka ka ti nyɛ yɛli shɛli la ni. Di zuɣu din ku tahi ma maa na ka yɛtɔɣ shɛli ka chɛ n ŋɔ ni be duu polo. N ku kpuɣila cheche ni m bili yina nya bɛ shɛm. Yɛli gaba paati. Di niŋla vihigu nimmoo. Di nyɛla gbana ŋɔ ka ti tum birigi. Ka di mi nyɛla tiŋgbana ŋɔ ka ti tum birigi. Ka ti lee baŋ di soli. Bɛ ʒinimi yiɣisi hal ka ŋma ti ʒini maa. Ŋɔ ʒini niŋ. Din niŋdi ŋɔ maa din ni ʒini niŋ. Di zuɣu wula nimmohi m-paai ti maa bia ti yiɣisimi chaŋ ka pa lala man gba yi ti vuhi ka so ʒini. Naawuni bi su. Ka ti nini nya di nyɛla ti bindi ŋɔ ni ka di nyɛla tiŋgbana ŋɔ shɛli ka ti birigi ka di lee bɔhi baŋ din bɔri binshɛ shɛli ka di zaŋ chaŋ ti ti. Alaafee ka yɛn yɛn bɔri ya zuŋɔ dabaayi n kpahima Dagbaŋ ka nyaɣisim ka yi sunsuuni. M ba ka ŋɔ maa yi zaŋ li ti zooi na nti zaŋ li kuli doo di niŋ ya nyaɣisim. M ma di niŋ ya nyaɣisim. M ba. Ka nyina su a nyɛvili. M ma, nyina su a nyɛvili. Ni ka lahiʒibisi ka ni ku ʒe yɛliya ŋɔ maa ti giligi lu ka di nyɛla n kpi m-bɔŋɔ. Ni ka lahiʒibisi ka a kpe duu nti kpalim duu maa ni ka di nyɛla a kpi m-bɔŋɔ. M ma, di mi ka lahiʒibisi ka a kum ni saha nti kpalim gbaya ka di nyɛla a kpi m-bɔŋɔ. Di zuɣu yɛn suɣiya mi, yi zo ti yi ŋɔ tiŋgbana, ka zo ti yi ŋɔ buɣa, ka labisi yurilim shɛli din daa be yi ni hal ka yi ti dɔɣi ma maa, ka labisi lala yurilim maa. M ma, ka a ʒini a suhu ni alifa ni ti ma m ba sani. N yi gbibi shɛm maa, ni zaŋ a zooi na ni niŋ a barika. Di zuɣu maa n bɔri ni n suhi a ka suhi m ba gba ka yi zo ya ŋɔ tiŋgbana ni ya ŋɔ buɣa ka labisi yurilim shɛli din daa be yi sunsuuni maa. Ka yi zaŋ laati kpi m-paai ti yaanima maa tooni. Wula ka yɛn yɛli ba? Shintaɣa maa kpɛ maa maa Mɛ maa ni chɛli n taai ni tuma binshɛɣu kam zaa ku lahi pahi la zaa. Taali maa zaa sa maaya maaya ti yaanima bi zaa sa doli tiŋ ka nya ni binshɛɣu ti bia maa ni zaŋ yɛltɔɣa shɛli ti ti ŋɔ maa. Ni din be ti suhu ni ka nyɛ shintɔnima di zaa kpiya, Maawunya. To di niŋ ninkpɛŋ duu nti kolikoli duu maa bahi ni maaya. Ti yaannim ti baŋsi bia ka bia baŋsi ti la. Yɛli gaba paati, yɛli gaba paati na, yɛli gaba paati m ba ye ka ŋun ni gabigi li. Yɛli gaba paati, yɛli gaba paati na, yɛli gaba paati m ba ye ka ŋun ni gabigi li. Yɛli gaba paati, yɛli gaba paati na, yɛli gaba paati m ba ye ka ŋun ni gabigi li. Yɛli gaba paati, yɛli gaba paati na, yɛli gaba paati m ba ye ka ŋun ni gabigi li. M ba ye ka ŋun ni gabigi li. Yɛlli kam din kana paati ti mi di yɛla. Chuuta kam din kana ti paati ti mi di yɛla. A bia maa ba? Yaa a bia maa ba? Dabisili maa paliya.